Termasuk sè ta' èpasapa neng akhèrat, rèng binè' sè malolo mènta'ana pèsa. Termasuk sè ta' sapa neng akhèrat, mon bâdâ pèlèyan ta' mèlèya mon dâ' pèssèna. Tapè mon sè binè' mangoca', "Ambu, Bânjong, ko' terro taowa." Ta' kèra ambu, to. Pas sè lakè' ngoca', "Nèser, jhâ' ro'-noro' bân bâcaan ko'." Palèng pas sè lakè' mangoca', "La iyâ, bâcaan bâdâ." Ta' la kareccet, Mat. Dinna makè tokang pidato. Singa panggung, ya. Macan panggung, arowa neng panggung, sè singa, dâpa' ka roma, kocèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, yang semoga senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah, panjang umur, kita semua semoga mendapatkan barokahnya. Khadim Majlis Al-Wali, semoga lanjhâng omor ajunan, sehat wal afiat, Kiai Haji Syamsul Arifin. Sadhâjâ pecinta Nabi, sadhâjâ pecinta Rasul yang tergabung di Majlis Al-Wali, sè terros istiqomah, malar moghâ terrosa istiqomah. Amin. Sè molja tuan rumah, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ haul bân 1000 arè dâri wafatèpon almarhumah Hajjah Nur Azizah otabâ Muyani. Malar moghâ èsapora dhusana, èpasalamedhâ dâri sèksa kobhur. Sadhâjâ warga masyarakat sekitar, sè ngajhiyâ, sè adhâghângnga, sè lè-mellèya, poko'en sè hadir kabbhi dâri sapora dhusana. Alhamdulillah, setelah sekian tahun saya tidak bisa hadir di Majelis Al-Wali. Kaulâ lambâ' sering di Majelis Al-Wali. Alhamdulillah, wal awwal dhâddhi tokang pidato. Anu, ghâruwa. Berarti juga saya juga termasuk orang yang dibesarkan oleh Majelis Al-Wali. Oleh karena itu, naqulu jazakumullah ahsanal jaza. Malem mangkèn dân kaulâ ternyata dipertemukan dengan Majelis Al-Wali. Alhamdulillah. Mandhâr orèng-orèng sè akompol akan menjadi kekasih-kekasih Allah. Wali-wali Allah, kekasih-kekasih Allah. Karena terus terang, Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto berharap ketika kompol kadhi ka'dinto. Akompol, awiridan, kompol, sholawatan, ka'dinto harapannya apa? Kaulâ bân panjhennengngan molaè samangkèn molaè nyèterek. Molaè ngecas. Ngecas ponapa? Molaè abâ' ka'dinto ngecas tèra', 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 sè ghu'-lagghu' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto nalèkana maso' ka lem kobhurân nyaman. Karena terus terang, kobhurân ka'dinto lambâ' la marè ngoca'. Napa oca'an? "Ana baitut turab." Engko' rè romana tana. Engko' rè romana abu. Fahmilil firasy. Sènga' iyâ bân mon maso' ka engko' nyambi kasor. Nyambi kasor sènga' la. Sènga', sènga'. Sènga' nyambi kasor la, kowa. Malè ta' dung-lundungan bâ'na, kowa. Napa kasorra? Wa huwa al-amalus shalih, iyâ ka'ènto amal bhâghus. Lah, malem mangkèn ka'ènto ghulâ bân sampèyan aghâbây kasor, ghâbây kasor, ghâbây kasor, ghâbây kasor mangkèn panèka. Sè èkatèdungnga ghulâ bân sampèyan. Karena ternyata orang cerdas itu bukan orang, kayak gini, orang cerdas itu adalah bukan orang sè orèng andi' titel akademik tèngghi ghâruwa. Siapa orang yang cerdas itu? Kata Imam Syafi'i, salah satunya adalah orang yang cerdas itu adalah alladzi anara qabrahu min qabli ayyaskunahu. Orang sè nèra'è kobhurna sabellunna èkennengngin. Nèka, deh. Orèng sè nèra'è kobhurna sabellunna èkennengngin. Iyâ jhâ' nyambiyaghi merkuri. Lagi patong-protong orèng sè ngobhurraghi, ya. Merkuri, merkuri, merkuri. Èpentèng bân Malaèkat Mungkar Nakir. Jhâ' napona. Malaèkat Mungkar Nakir nè luar biasa para rabu, pas ghi' èobâ nyaman bân rèng Madhurâ. Bâdâ kèron. Oh, la jân serrem. Èngghi, kan? Bapak Ibu, kaulâ bân sampèyan ini tidak sederhana lo mau menjawab pertanyaan Malaikat Mungkar Nakir. Karena sè ajâwâb nè bânnè otak, tapè sè ajâwâb nè lakona. Maka Nabi Muhammad mewanti-wanti dulu dalam satu hadis sahih. Nabi Muhammad ketika setelah menguburkan salah seorang sahabat, Nabi Muhammad apidato sè nèka. Dan aku lagi, kalimat nèka. "Istaghfiru li akhikum hadza, wasalu lahu tatsbita, fa innahul ana yus'al." Tarètan, sampèyan sè alabât mangkèn nèka, torè mènta'aghi saporana nèka tarètan sampèyan ghi sè bâlem kobhur nèka, torè mènta'aghi saporana. Pènta ka Allah, ma'lè dhâggi' koko sèpa' mon ajâwâb partanyaan malaèkat. Anapa? "Fa innahul ana yus'al." Karena mangkèn nèka bârâmpa ètanya'aghi. Kaulâ bân sampèyan mon tes lisan lambâ', ngètèk, ngètèk. Sè bâri' otak ro èlang kabbhi. Ghulâ akabin, qabiltu nikaha, èolangè du kalè. Karena ghulâ ternyata sè makabin, teppa' ka ghuru dân ghulâ sè palèng èkatako'è, almarhum Ki Hasan Abdul Wafi. Ghun ètegghu' tanang ghulâ, bâh, kacep, èlang ngebleng. Ngebleng. Ta' onèng mon èolang du kalè, insyaallah apal. Èngghi mon jhâ' sakèng èolangè polè mangkèn, ghuru apal. Ya ghâllu rèkan sè ghâllu. Ya, pola ghâruwa. Kèng tapè tako', kè. Tako'. Ta' tako' ka pangolon ghulâ. Tako' wasè roma, ro. Wes. Ngebleng, lho. Èlang, Pak. Qabiltuna. Nèka para rabu ka kiyaè. Èlang. Ka malaèkat dâ' remma, yu. Hudu. Wah, èpatoju', dhu. Marè jârèya, Pak. Wah, ètanya'aghi. Sapa Pangèran bân Musleh? Masa' bângal ghulâ ajâwâb Pangèranna ghulâ Allah, mon ghulâ ta' tao abhâjâng. Sapa nabbhina bân Musleh? Masa' bângal ghulâ ajâwâb jhâ' nabbhina ghulâ Nabbhi Muhammad, mon ghulâ ta' toro' ka Nabbhi Muhammad. Apa kibladda bân Musleh? Masa' ghulâ bângal ngoca' kibladda ghulâ Ka'bah, mon ta' tao ngadhep ka Ka'bah. Ta' toman mustaqbilal kiblah. Sapa imamma bân Musleh? Masa' bângal ghulâ ajâwâb imamma ghulâ Qur'an, mon ghulâ ta' toman dhing-ngèdhing ka Qur'an sakalè. Ompama, nèka polè, nèka bâbârâ', èdingngaghi, bâbârâ'. Bismillah. "Wa man ikhwanuk?" Sapa tarètan bân Musleh? Masa' bângal Musleh ajâwâb, "Tarètan ghulâ orèng Islam, orèng Islam, tarètan ghulâ malaèkat." Mon kabbhi kamoso, ma bârâ' èkamoso, ma tèmor èkamoso, ma dâjâ èkamoso, ma lao' èkamoso. Dâ' remma sè ngakowa tan-tarètan ghânèka, èdhâddhiyâ tarètan bân mon kabbhi kamoso. Nèka muhasabah, lho, muhasabah, lho. Nèka introspeksi diri, lho. Empèyan la papal, empèyan papal, empèyan kabbhi jâwâbhâ ghâruwa. Maghi jâgâ tèdung langsung apal. Kèng sènga' mon ta' sasowai bân lakona, ka ka'emma ghulâ bân sampèyan. Ayo molaè, molaè sep dâ' iyâ. Ngètèk, ngètèk. Kita matè ngètèk. Wah, bâdâ pengumuman dari kantor PLN Probolinggo. Perhatian, kantor kecamatan ponapa, Kiai? Paiton. Perhatian, akan terjadi pemadaman lampu mulai dari hari Kemis, Jumat, Sabtu di daerah Kecamatan Paiton. Seluruh desa, mulai dari jam sekian ke jam sekian. Ghânèka sè padâ maghi korang 2 arè, embiyan la yap-siyap, mon. Molaè lilin, molaè nèka, molaè nèka, molaè nèka, molaè nèka, molaè nèka. Betul? Molaè nèka, molaè nèka, molaè nèka. Tapè kita rè la lambâ', la èomomaghi jhâ' bhâkal bâdâ'â pemadaman nyabâ. Kèng ma' ta' yap-siyap, yu. Pemadaman lampu kabbhi bâdâ sè èkabelli, tapè pemadaman nyabâ ma' tadâ' sè èkabelli. Tadâ' persiapan, ro. Sè tadâ' sè pangoca', "Wa amila lima ba'dal maut," ro. "Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Ma' ta' amila lima ba'dal maut, ro. Maksodda dâ' remma? Ma' ta' ako-lako kabhâghusân sabâgâi sango ka marèna matè, ro. Alhamdulillah, sakalangkong. Mon enga' nèka berarti ghulâ bân sampèyan pangajiân berarti sukses berarti. Karena bâdâ khauf bân istirja' nyamana. Istirja' anid dzunub. Dhâddhi bâdâ tako', bâdâ ngetes lem atè, bân acora ambuwâ sè alako dhusa. Amin, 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 amin. Halo, amin. Sè por-nyampor jhuko' bhâghus ta' bhâghus ambuwi. Dinah makè ta' soghi. Dinah makè ta' soghi. Sè pentèng halal barokah. Jhâ' por-campor, jhâ' por-campor. Sabâb napa? Mon lebur adholimin orèng laèn, mon lebur marogiyân orèng laèn, ghu'-lagghu' tako' èkonè'è bân Allah. Aro mon sakopa' korban. Èngghi ka'dinto. Mon maaf. Sambina soro sèrem yan ngonjhâng, yu. Aduh, Pak. Adhu, terro onèng ka salèrana. Iyâ la marè la tao mayu mon molèya. Wahai para dhâghâng. Wahai rèng pasaran. Sampèyan mon parappa'na pasaran, ngastètè, ngastètè, mon dâ' rèng nabâr, jhâ' kabâlâ bâdâ rèng nabâr. Wahai rèng pasar, wahai rèng pasar, wahai rèng pasar. Mon la bâdâ hasèlla, jhâ' ghi' pas ngoca' ta' dâpa' ka bhândhâna. Wahai rèng pasar, wahai rèng pasar, napa polè pas dâlla ètoro'aghi bân pasompana? Ghuru ghu'-lagghu' nèng dâlem sèttong keterangan, ghu'-lagghu' ta' èlè-tolè bân Allah, ta' èsapa nèng akhèrat. Termasuk sè ta' èpasapa nèng akhèrat, rèng binè' sè malolo mènta'ana pèsa. Termasuk sè ta' sapa nèng akhèrat, mon bâdâ pèlèyan ta' mèlèya mon dâ' pèssèna. Ta' lè capo', Mat. Mon ta' cocok, ka pidato, ka. Jadi sè nyambiyaghi sè cocok rè mangkèn. Tapè ta' langkong nyo'on sapora, mon bâdâ pidatoan pas embiyan tersinggung, ta' langkong ghânèka paè', tapè ghânèka jhâmo, embiyan sehat korè toro'. Tapè embiyan mon è lem-malem malolo padâ bân dhâ'ârân man-nyaman, kèng lagghu'na moros. Dinah nèka mèmbhân nèka, torè ènom. Maghi rengngèn ta' kèra ngakan, yâ. Bhender? Paè', paè'. Nah, dinna, nah. Paè', paè'. Nèka mangkèn paè' nèng ngèdingngaghi nè. Arapa ma' paè'? Iyâ, teppa' ka kalakowanna dhibi'. Wis, lanjut. Jhâ' pa-sompa. Iyâ, termasuk nè'-binè' nèng sènga' sampèyan, jhâ' malolo mènta'an pèsa. Jhâ' sakejjhâ', pèsa. Jhâ' sakejjhâ', molèya. Apa? Jhâ' sanlè torot molèya sakalè, pas ghun nelpon malolo. Nelpon malolo, sè atana ana', sè atana apa, aro la berarti la mènta konè', èrowa. Ambu la todus ka kompoyya. Alhamdulillah. Anèka mon la amonyè sè nè odi' kabbhi. Berarti odi' sampèyan, rohanina odi'. Ngghi? Jadi sekali lagi saya kembali pada keterangan yang pertama, mon bâdâ pemadaman lampu, ma' cè' siapa sampèyan, tapi mon bâdâ pemadaman nyabâ, ma' ta' patè siap, bro. Ma' tadâ' pengumuman, ma' ta' sampè', anu, padahal ya, padahal ada yang bersifat informatif. Bersifat informasi. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ngetek salenga kadang. Ayat di budina, anèka en laèn. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un. Èberri' informasi, setiap yang bernyawa pasti mati. Ghun karè adântè' anu rè, Kè'. Maghi sè neggu' mik rè. Ri'-bâri'na lè konè'na ko'. Du kalè abdhina, Kè, konè'na, Kè. Sè partama, la kalenger, pon. Para' Covid, ro. Lè ngatangès nè. Tangès, pon. Odi' polè. Mora ko' rasa ra malolo, ri'-bâri'na lè konè'na polè, ghulâ. Apidato neng è Jember, è konè'na polè, ghulâ. Aduh, arèya wa' lè konè'na polè. Berarti karè sakalèyan, ngara. Tadâ', ngara, aduh, ya Allah, ma' ngètè. Aduh, intina makkè lè ngoca', amin. Lebur, kan. Matè nèka bânnè kèng karna songkan, kan. Dhâng-kadhâng sè noghuwi matè. Ongghu, ongghu bâdâ, ongghu bâdâ. Sè noghuwi ghuru, sè ra-sara ghuru ta' sèdhâ, Kè. Ongghuwân, yâ. Parèngaghi. Ta'addadatil asbab wal mautu wahid. Sebab kematian tuh banyak. Kè mon kadhung dâteng ta' ngèdingngaghi apa, anu jârèya, matè jârèya. Ongghuwân, Kè. Pas ngoca' sè nèka, "Duh, padahal ghi' buru toju' bân engko'." Iyâ, jhâ' rèng sè matè satèya. Sè toju' ghi' buru, jhâu la. Pokokna sè penting nyambi iman, nyambi Islam. Terro apolong bân rèng wali-wali rowa. Ya, tapi kita nèka terro apolonga kan berarti kan kodhu bâdâ cinta. Mon ta' tadâ' cinta ta' bisa. Mangkana sambung sampèyan nèng majelis Al-Wali nalèkana maos sholawat, sambung. Terro apolonga bân sè ngarang, sè ngèrang-ngarang dibâ' ghuru, terro apolonga. Bân ru-ghuru terro apolonga. Puncak nyawa terro apolonga bân Nabi. Sambungaghi rohani nèka. Orèng nè mon asambung rohani, tajhem, ghi. Tajhem. Yuk, ikuti cerita berikut ini. Ikuti cerita berikut ini. Ta' langkong, ghi. Dhâri sakèng tajhemma cintana Nabi Yakub ka Nabi Yusuf. È nalèkana Nabi Yusuf ka'issa' maghi kalambhina ka tarètanna, nèka, "Idhabu bi qamisi hadza." Kalambhina ghulâ bâgi, ghi, ka abah ghulâ, ghi. Insyaallah abah ghulâ mella' polè. Keluar, walamma fasalatil 'ir, qala abuhum, "Inni la ajidu riha Yusuf." Nèka nalèkana kalambhina sambi keluar dhâri Messer, jara'an nèka lho, Bu, 80 farsah. 1 farsah 5 kilo setengah, coba. Kalè 80, kira-kira 400 kilometer lebbi. Nèka jhârân 400 kilometer lebbi nèka, kalambhi ghi' ta' dâpa'. Pas adhâbu, qala abuhum, abana adhâbu, "Inni la ajidu riha Yusuf." Ko' ma' ngèdhing bâuna Yusuf. Padahal ghi' korang 400 kilometer. Coba. Anapa nè? Cinta rèng towa nèka luar biasa. Èghâressa'. Ko' ma' ngèdhing bâuna Yusuf. San la dâpa', èparèngaghi ka, "Nah, ta' iyâ ongghu. Kan engko' bi' bâ'na sè angghu rèng ghilâ, engko' la ngoca' Yusuf ghi' odi', Yusuf ghi' anu." Kan ngoca' rèng ghilâ. Arè terbukti, Yusuf ghi' odi'. Anè. Mangkana mèyan dhâng-kadhâng para rabu mènabi bâdâ tarètan sakè' bâdâ è kamma, èghâressa'. Ghâressa', napa sè nyambi? Cinta. Maka ajunan mènabi majelis Al-Wali ka'dinto dhâsarra cinta, lebur ka Ghustè Kanjeng Nabi, dâpa' ka ajunan Kanjeng Rasul. Kaulâ sèttong bâkto, Bu, hajji taon 2008. Hajji, pas bâdâ kanca ghulâ è Madinah, ju'-toju'. Ghulâ dântè' asar napa bâkto akhèrra? Èngghi, dântè' asar. Jhâ' rèng maktab semma', ghulâ neng-enneng è bakso, bakso Dul. Bâ iyâ Dul, Dul, anu ro, si Dul ro, lambâ', si Dul mokka' bakso lambâ' taon 2008, Rano Karno ro. Ghulâ pas bakso si Dul lambâ', ghulâ ghi' enga'. Ghulâ, ju', ju', ju'. Tarèpa kanca ghulâ ngoca' sanèka. Ghulâ ma' ngèdhing bâuna campor ghi, kowa. È dimma bâdâ Madinah bâdâ campor, can ghulâ. Mon nasi Bukhari mandi kan bâdâ. Biryani apa ro? Anu, èlongnga empèyan rosak, Ji, kopi ghulâ. È kamma bâdâ campor, Ji. Mon neng Madinah, kopi ghulâ. Nasè'-nasè' Arab karowa, Ji, mon kanto. Bâdâ campor makanan khas Pamekasan, bâdâ campor nèka. Ka' wèka ghulâ ngèdhing. Ma' ghulâ ta' ngèdhing, Ji, kopi ghulâ. Tarèng sakejjhâ' aghi' nelpon, embun. Bârâs, bun, Ji, kowa. Alhamdulillah, Bu. Bâdâ è dimma, bân? Iyâ, ko' bâdâ è maktab, yâ, kowa. Bhâreng sapa, bân? Kabâlâ jâ bhâreng ghulâ. Jârèya apa jârèya, kowa? Nantè asar, Bu, kowa. Abo, mon è dinna', Cong, sè aparnyo'onan untuk bâ'na molè la jhâ' na' la marèsa, kowa. Èberri' apa, Bu? Campor. Coba. Mon ta' kèng bâdâ, kan bâdâ syi'iran Madhurâ'ân, "Dhu angin," jârèya. "Padâ pa'aghi," jârèya. "Salam kerrong," jârèya. Aro kan dâpa'. Dâpa', mangkana empèyan jhâ' madhâbuwân sanèka. "Bâ' tao ghi," kowa, "bâ' tao ghi Nabi ghi mon ghulâ maca sholawat." Lah mon ngoca' ghânèka ghi ta' tao mondhuk, yâ. Ta' tao mondhuk berarti. Empèyan ta' ngèdhing kabhâr jâ' rèng bâdâ malaèkat khusus sè madâpa'. Katakanlah, madâpa', empèyan nyamana Abdurrahman bin Abdurrahim. Ghâruwa para rabu malaèkat padâ, Bu. Samangkèn Abdurrahman, ana'na Abdurrahim maca sholawat ka empèyan. Ghuru tercatat rapi, ghuru. Mangkana ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi bitokoh. Napa bitokoh? Bhâkal dhâddhi karcis. Dhâddhi ghu'-lagghu' empèyan nèka bâdâ daftar lho, Bu. Dhâddhi langsung karè corè, sabâ' neng lembang kanan. Ghânèka bisa makala sè ka lembang kiri, neng tèmbhângan. Ai, la-ola, kan. Ta' sederhana rèng maca sholawat nèka. Ta' sederhana, luar biasa. Mon, mari, Mon. Sip. Berapa menit nama YouTuber? 20. Abâri', ta' ponapa, èngghi kan, èngghi kan bânnè imtihan nèka. Anu, majelisan nèka ta' neng bit-abit. Hah? Ta' katondhu. Dhâddhi rè' obâdhâ katondhu, iyâ. Jhâ' mon rèng dinna' kana'. Mawah nga'-enga'an ghulâ, empèyan bâ ghulâ èko jhâ' obat tidur. Ta' ngèdhâ tèdung nyettel YouTube ghulâ. Alhamdulillah, bâ ngèdhâ ko' èpapidato kadhibi'. Bâ nèka sana dâpa' orèng asli, bâ ta' katondhu. Nyaman rè berarti kennèng sesuai bân anu. Bisa dhâddhi panyegger, bisa dhâddhi mangèdhâ. Rèpot ghi, iyâ, iyâ. Wis, mangkana empèyan talangkong. Eppa' ro mon ana'na sakè' bâdâ è kamma, ta' èghâressa, tar. Ghi mon embu' ma' èghâressa. Empèyan ana'na mondhuk, bâdâ è Ploso, bâdâ Lirboyo. Sènga' mè' sakè' tang ana'. Tang soso ma' sakè'. Bâ, ongghuwân dâ' iyâ, ongghuwân. Wah, mon sè dâ-ngodâ ghu tao apa? Mon bapa' è dimma? Ma' nyeng-renyeng tang bu-rabuwân. Kan tadâ', kan? Tadâ', kan? Ma' cora' nyeng-rennyeng tang bu-rabuwân rowa kowa. Pola tang ana' sè bâdâ è Malang sakè' kowa. Bânnè bu-rabuwân. Tadâ'. Mon embu', bhender, bhender, Bu. Nèka bânnè bhânta porno, lho. Ongghuwân. Ghulâ onèng telpon embu' ghulâ. Ghulâ neng Mekkasana telpon bân embu'. Bârâs bân, Cong. Abdhina 2 arè sakè'. Iyâ, ko. Iyâ, ko. Ana', iyâ, sakè'. Tapè mon eppa' ma' dâ' nelpon. Jhâ' la, ko' ma' sakè' bu-rabuwân. Dâ' katoro'. Bâtoron. Èngghi. Mangkana sampèyan nèka cinta, enga' bu-ibu nèka. Sènga' bânnè ta' sakè', lahèr sakè'. Kèng anapa ma' ngandung polè? Cintana ro luar biasa, lho. Tepuk tangan untuk ibu-ibu. Siah, akopèng mon. Kèng ongghuwân, yo, mon tadâ' sampèyan, kami bukan siapa-siapa. Sampèyan jhâ' pegghel, Ka'. Bâgiyân pa'-bapa' jhâ' pegghel ka ghulâ. Biyasana sè pacenthar mon lolo binè'an, sè alem ghâllu. Ya, tapè jhâ' rèng jhât ongghuwân ta' ghi, Bu, ghi. Èngghi. Ta' langkong. Empèyan mon kowat. Mental kowat. Mamondhuk pottra. Mon empèyan kowat, Bu, sukses. Kèng empèyan mon ta' kowat, la pakowat sè kowat bâjâ sè lakè', sè binè' lemma, ta' kowat, bhunten. Pastè ambu mondhuk. Mayu mangkè tarowan. Eppa'na ma' ngoca', "Penthong bân kojhong. Mon ma' ambu mon ta' èpacenthar bi' ko' bân." La korang pacenthar, pon. Pas ambun pas ngoca', "Ambu." Ambu. Dulu. Tapè mon sè binè' pas ngoca', "Ambu bân, Cong. Ko' terro taowa." Ta' kèra ambu, to. Pas sè lakè' ngoca', "Nèser, jhâ' ro'-noro' bân bâcaan ko'." Ngoca' apa, mayu? Molaè duding dâ' iyâ. Jhâ' ro'-noro' bân bâcaan ko'. Palèng pas sè lakè' pas ngoca', "La iyâ, bâcaan bâdâ." Ta' la kareccet, Mat. Mon capo'è duding binè'an, yâ, Mat. Kareccet. Aduh. Dinna makè tokang pidato. Singa panggung. Yâ. Macan panggung, arowa neng panggung, sè singa dâpa' ka roma, kocèng. Mèyong, Pak. La. Dinna jhâ' ghulâ ta' ngoca'è empèyan, ngoca'è ghulâ. Kèng pakowat èngghi mon nè'-binè' nèka sekken, ghi. Alakowa sè lakè' pas ngoca' ka sè binè', sè lakè' alakowa sè binè' ngoca', "Ka', ghulâ pessen ghi, Ka', ghi. Èdingngaghi, ra. Ghulâ pessen ghi, Ka', ghi." "Napa, Lè'?" "Ghulâ kowat, Ka', mon ghun nahan lapar, tapè ghulâ ta' kowat mon nahan apoy naraka." Sènga' ghi, Ka', ghi, tèghâl makè sakonè' sè pentèng barokah. Adhu, mon parèng binè' kadhâ' nèka. Sè dhisa, sè dhisa nga' kanto nè, sè dhisa, pas binèna nga' ghânèka. Mayu makè tarowan apa, ta' kèra bâdâ malèng. Ta' kèra bâdâ malèng, yâ. Sènga' ghi, Ka', ghi. Makè sakonè' sè pentèng barokah. Adâ' santai alako, nang-tennang. Mon sanèka mon setoran karè 3 arè. Kèdingngaghi. Oh, abol-bol ta' temmo karowan. Alhamdulillah. Enga' mangkèn nèka. Wuh, ghulâ nèka. Majlis nèka. Kowat, ya, majlis. Mon nèka semangat. Bâgiyân sakodhungan semangat. Ta' noro' makè rè, kè. Ko' mangkadhâ? Iyâ, mayu ko' noro' aè, ko'. Mon ta' sè lakè', mon sè lakè', ko' mangkadhâ, can sè binè', ko' tèdungnga. Dibudin, boh, mon tèdungnga, mara ko' tèdungnga, kè. Senneng wong, senneng wong. Alhamdulillah. Ini, ini. Empèyan ini kan pabrik. Pabrik ini mon la bersè, insyaallah katoronan-toronan molja. Bersè'èn empèyan, niat bersè. Bersè'èn abâ'. Niat pateppa' abâ'. Insyaallah makè ana'na teppa'. Insyaallah makè ana'na teppa'. Nang-tennang, Bro. Napa polè pas èsambi ghânèka ana'na, yâ ta' èsambi dâ' remma. Èdina kadhibi' dhi' romana. È sambi nga' nèka. Nèka mon pas terro toron sèttong rahmat, langsung pottrana sampèyan mèlo kabbhi. Mèlo kabbhi. Makè la ta' ngartè napa, dhu ngartè napa? Sè ta' ngartè napa? Nangèssa, ghun, mellè balon, ghun. Mellè pentol, ghun. Alhamdulillah. Nyemmèn, sampèyan mon nyemmèn na'-kana' kènè', bisa andi' alasan. La cè' lessona tobi' nangès molè. La cè' jhughemmèna teng-teng, ana' jhughemmè. Dè, padahal embu'en jhughemmè. Bo, bo, bo. Ayo teppa' ngararè, ya. Teppa' ka langsung pembahasan. Bhender, ya. Bhender, ghi? Kèng ghulâ messenna, dâ' ka orèng dhisa ka'dinto, bân sekitar ka'dinto, bân Majelis Al-Wali, sampèyan mon bâdâ rèng sobung omor, tello' lakonè, sèttong du'aaghin, duwâ' totop ka jhubâ'na jhâ' sebbhut polè, nomer tello' mon andi' tèngka bhâghus, tèro. Paham? Sèttong du'aaghin, du'aaghin, nèng, du'aaghin. Empèyan du'a, ndak osa molo'-molo'. Ta' osa molo'-molo'. Mon apal, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Jârèya. Pas ngoca' mon bhendhu kè. Huha, dâ' iyâ. "Fir lahu," ha, dâ' iyâ. Bhunten bânnè pas huha. Pakona hu, aro lakè' rowa. Aro lakè' rowa. "Fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ghânèka mon Madhurâ napa ndak masalah. Ya Allah, sapora'aghi Pa' Embu'. Sapora'aghi, ya Allah, tatangghâ sè pon sobung omor, sapora'aghi, ya Allah. Salamettaghi dâri sèksa kobhur. Entar ka kobhurân empèyan, Bu? Entar ka kobhurân, kan? Lèbât. Empèyan la ngoca', "Fatihah dâ' sadhâjâna ahli kobhur sè bâdâ è ka'dinto, malar moghâ sapora dhusana, salamet dâri sèksa kobhur." Fatihah. Sampèyan malè la. Sampèyan ngoca', "Monèng sèttong, kè, dâ' remma jhâ' kobhurrâ cè' bânnya'na, ghuru." Yuk, ikuti berikut ini. Rajulun marra bi maqbaratin, bâdâ rèng lakè' lèbât kobhurân. Faqara'al Fatihah, maca Fatihah sakalèyan. Wa ahda tsawabaha li ahliha, paèbâghi ka ahli kobhur sè bânnya'na, ro, 1000 orèng, 2000 orèng. Pas bâdâ partanyaan, "Fahuwa?" Ai ajrul Fatihah, fahuwa? Dâ' remma ghânjhârânna Fatihah jârèya? Yuqassam, apa èghi-bâghi, sakonè' èbâ? Au yasilu li kulli wahidin minhum tsawabuha kamilan, otabâ mon sèttong kobhurân mèlo 1000, pas 1000 kabbhi, apa dâ' iyâ? Fa ajaba Ibnu Hajarin, Ibnu Hajar Al-Haitami ajâwâb, "Qad afta bidzalika jam'un." Sekelompok ulama-ulama sudah sepakat, bitsani, dengan jawaban yang nomor dua. Wa dzalika bi sa'ati rahmatillah, karena saking luasnya rahmat Allah. Maksudnya apa? Fatihah sekalian, Fatihah sekalian, sih. Make up. Mon èkepelli bâbâ mangalto. Bâdâ. Usaha apa katasan keppelna? Ambu yo bân pèkkèrna dâ' sapagghun. Dhâddhi maca Fatihah sakalèyan èbâghi ka 1000. 1000 orèng matè, ghuru. Ternyata mon sèttong mèlo 1000, mèlo kabbhi 1000. Alhamdulillah. Anapa? Dari saking luasnya rahmatnya Allah. Mèyan ta' sano, ta' sano. Sapora'aghi, ya Allah. Fatihah. Malar moghâ sadhâjâna keluarga èsapora dhusana dâri Pa' Embu' kabbhi. Sèpa. Amin. Bâi sapora, kè. Jhâ' ro'-noro' urusanna Allah, empèyan. Empèyan nèka ghun-dhunanna, empèyan adu'a'aghin. Iki urusanna Allah. Kèng Allah ta' langkong nyo'on sapora. Lambâ'ân bân empèyan. Lambâ'ân. Mon kaulâ bân empèyan nèka bânnya'an ta' lambâ'ân. Betul? Allah nèka nabur rejekkè lè ta' èpèlè jhâ' sapa. Abhâjâng ta' abhâjâng taburi rejekkè kabbhi. Aghâmana Islam ta' Islam taburi rejekkè kabbhi, tidak pernah pilih, tidak pilih-pilih. Kaulâ bân sampèyan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dhâng-kadhâng para rabu, mon ta' ngasèllaghi ta' tarètana, mon ta' ngasèllaghi ta' kanca'a. Maso'. Betul? Mangkèn mon ta' ngasèllaghi ta' tarètana. Mon ta' ngasèllaghi ta' kanca'a. Betul? Allah nèka ètabur bân Allah. Ayo. Wah, open Allah nèka. Nyapora nèka. Coba, empèyan ngadhep ka Allah nèka masa' cè' formal la, cè' Abhâjâng mon ta' bisa, manjheng toju'. Kan ta' formal. Mon ta' bisa toju', la dung-tèdungan. Kan ta' formal sakalè. Coba mèyana cabis ka kèyaè dung-tèdungan, mon ta' ètèmbhâk bân santrèna. Dâpa' ka dâlem, paham mèyana sè nèka. Padâ saèan kèyaè, mon ta' èpènthong bân haddam, ro. Allah, bhunten, ta' sanèka. Coba. Open Allah nèka. Nèserran, nèserran, Allah nè nèserran. Iyâlah. Iyâlah, coba. Bah, kan bâdâ neng hadis qudsi. "He manossa, tang bhumè rè ètompo'è bân dhusana bâ'ân. Mara bâ'ân kor entar ka engko', ngako ka engko', mènta sapora ka engko'. Tang bhumè sè asal jadi possa' dâri dhusana bâ'ân, èssèna tang pangampora bân engko'." Coba, iyâlah, kan begitu. Iyâlah. Kaulâ pernah mangkèn neng Tanwirul Qulub. Bâdâ orèng alako dhusa. Mator, "Ya Rabb, inni adznabtu dzamban faghfirhu li." "Ya Allah, kaulâ ghi' bhuru alako dhusa, sapora'aghi, ènggi." Allah adhikanan ka malaèkat, "Waro, mènta sapora ka engko'. Sapora bân engko'." Falabitsa maliyya. Bit, abit, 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 alako polè. Pas adhâbu, "Ya Allah, abdhina alako polè. Nyo'on sapora." "Waro, mènta sapora polè ka engko'." Pas adhâbu malaèkat, Allah adhâbu, "Bârâmpa kalè bâ' sè alako dhusa, mon ghi' abâliyâ ka engko', bi' engko' ghi' sapora." Nèka Allah, lho. Kè mon ka manossa sampèyan laonan, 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 laonan. Ngastètè. Sè nè'-kènè'en ro ètuntut ghu lagghu'. Tabun, ro. Jhâ' ZRZ, jhâ', ro. Jhâ' noma ano. Lho, jhâ' asalla copè' pas lèbâr. Op, op. Èpakannaghi bân du'-landun ghu lagghu' jhâ' la-pola. Bâh. Mon bhânten Musleh ghi' ta' kejjem, jhâ'. Bâdâ sè kejjem. Napa? Bhâkal èkalongaghi pètto'o bhumè. Kejjem nèng, mon ghun landu ghi' bhândhâna. Pacolaghi. Nampes jhâ' la-pola. He, ngastè. He, ngastè. Sampèyan mon andi' pèssè, abhânto ka orèng, bânnè pas maseksek orèng. Tèngghâl pèssèna jhâ' sampè' pamerdhi, sampèyan bhâi dhâr merdhiyâ. Mangkèn nèka bânnya' pèssè merdhiyân bân orèngnga. Mabudhu. Sampèyan onèng ma'nana nèng Isra Mi'raj kassa', bâdâ orèng angoy-langoy nèng songay dârâ. Anapa? Darah itu kan untuk kehidupan. Orèng nèka ècapo' dârâ nèka bisa matè, lho. Dârâna, dârâ potè ngakan dârâ mèra. Dârâna, dârâ tèngghi. Dârâna nga' nèka. Wah, lemak dalam darah. Oh, dârâ ini sumber kehidupan. Kan mangkana ngoy-langoy nèng dârâ. Artinya napa? Dia menghisap kehidupan orang. Merasa bahagia di atas penderitaan orang lain. Arapa? Kita la dhâ-padâ, Bu. Mon Bu, tao, Bu. Dhâr ollè rejekkè sè halal. Barokah. Manfaat. Ghulâ sè ngètèk napa, ghi? Nè, nè. Na'-ana' nè bâ'-abâ'ân, anan kita dulu. Setelah kita mati, dhâr enga', ayo. Karena rata-rata na'-ana' nèka mon ta' èparèngè salamet, mon ta' èparèngè salamet, ghâruwa bânnè rebbhu'ân sè nahlilna bângatowa, rebbhu'ân sertifikatta bângatowa. Ma' cè' taona bân, Bu. Korban apa pelaku? Èngghi. Ngastètè. Ni, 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 ni. Orèng-orèng kan kadhâng, "Ya Rabb, ya Rabb." Pangoca', "Dimma ma' ta' lem andi?" Dimma ma' ta' lem andi? Dimma. Ternyata orèng sè ta' lem andi nè ghârâ-ghârâ tello', Bu. Ghârâ-ghârâ tello'. Sèttong, ngakanan bhârâng haram. Dua, ajora la, anu, bânnya' abhântaan jhubâ'na orèng. Tello', segghut dengki bân dendam ka rèng Islam. Ngakanan bhârâng haram. Nèka ètotop, ta' mandhâr. Segghut abhânta orèng. Jhâ' rèng mon tokang ter-aterraghi kurir bhânta. Bân tao, bân. Tao, tao, bân. Jhâ' kita èberri' tao, yâ ta' tao. Jhâ' orèng ta' tao sè èberri' tao. Mon teppa' ka sè cè' dhujân, pas ngoca', "Iyâ, iyâ, apa yâ?" Mangkana, Ma', Bu, ghulâ mènta tolong ka sampèyan, sampèyan mon andi' masalah, jhâ' bur-lebur acarèta ka orèng. Bânnè jhân marè, ro. Jhân sara. Jhân sara. Jhân sara. Jhâ' la'-bâlâ'ân, yâ iyâ, ko. Aro ghi' ollè ghi' ta' ngallè, lè kabâlâ. Mayu ngo' nangès, ya Allah, bhâi. Ongghuwân, yâ. Jhâ' la'-bâlâ'ân, yâ. Sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân, yâ. Sè sèttongnga pas ngoca', "Sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân," yâ tolo, yâ kabâlâ kabbhi. Èngghi, kan? Èngghi. Adâ' remma. Apana sè apo'-tompo'? Bhânta orèng po'-tompo'. Iyâ la neng-neng, yu, dhâddhi bâddhâ dâ' iyâ. Dhâng-kadhâng orèng ini sok-sok ta' bhânta orèng. Ternyata pas dhâddhi apa? Dhâddhi jidur padâ bân ro. Pangoca', "Eh, Pak, apa?" Matèmor. Arapa? Aro sambirèng lakè' mulu. Masa' ko' du kalè nemmonè. Atè ghântè rèng lakè'. Dan sèttongnga, ko' tello kalè. Pas bâdâ bu'-embu' kalowar. Jhâ' abhânta'an orèng. Ta' ollè, haram. Mon ngatao'è ko', Bu', pas ta' kabhânta dâ' iyâ. Ko' kèng ta' abhânta, ana'. La wara' ternyata, ko' kèng ta' abhânta. Ngatao'è bârâmpa kalè, Bu'? Du kalè, Bu'. Engko' bân arè. La, jârèya pa'-empa' sakabân jârèya, yu. Sè nyaman napa, sampèyan? Ghâruwa ngangghuy teori ghâruwa. Bahasa Madhurâ tes-letes, ro. Anu, bân tao, bikan. Ya, bikan ro ta' tao, jâ. Bikan. Pompong dinna' kennengnga ikan, nèka. Bikan. Eh, can anu ro araji polè. Bikan. Can anu ro bikan. Mon neng dinna' apa? Ta' tao. Ah, ta' onèng. Iyâ kan, iyâ kan? Sè nyaman sampèyan ta' onèng. Bikan, jârèya rèng Madhurâ. Bikan, ta' onèng. Nyaman ta' onèng. Mangkèn bânnya' rèng ta' onèng, nèng-monèng lho, kok cè' cerbet kok. Pas bâdâ orèng sè sok tao mon la kor ngèdhing, boro jhât la kardhâ iyâ ro. È Jogja rè, padahal ta' tao ka Jogja jâ. Bilâ sè tao? Omah taon. Adâ. Apa demen jârètan Kè Musleh ta' andi' soko gara-gara sokon, no. Gara-gara sokon di budina Kè Musleh ta' andi' soko gara-gara sokon. Bâdâ santrèna Kè Musleh, pas mator ka eppa'na, "Pa', sokona Kè Musleh bucco'." Padahal ghânèka buwân sokon dhi' ghulâ bucco' ghâgghâr, sokona Kè Musleh bucco'. Eppa'na ta' tabayun, pas ngoca', "Ongghuwân, Cong." "Apa iyâ, Pa', jâ' ko' ngabâs dhibi'." Langsung tar ka dhi bârâ'na, ta' tabayun, pas langsung ngoca', "Nèser yâ Kè Musleh, sokona bucco'." Entar polè. Tar ka Malao, pas ngoca', "Ternyata Kè Musleh ro kencing manis, èko." Padahal buwân soko. Arapa ma' kencing manis? Sokona bucco'. Adâ' bâ' ka pasar la obâ, sokona Kè Musleh lè ketthok, èko. Abâdâ orèng manamoy ka roma, cross check, pas ghulâ jheng-manjheng, lho. Arèya asli bânjâ soko rè. Ghulâ katamoy pas ngoca', "Ma' ngabâs ghulâ sampèyan napa?" Mangkèn, "Asli soko, Kèyaè." "Apa asli nèka ghulâ?" "Ya Allah, berarti hoak nèka, Kèyaè, kok." "Anapa?" "Sokona Kè Musleh bucco'." Mangkana sampèyan jhâ' bâr-ngabâri malolo mon ta' tao. He, polè bâdâ orèng sè dengkiyan, dengkiyan, iyâ, dengkiyan. Bânnya', kan? Sanèka, yu, mon terro tao kadengkiyan, yu. Iyâ, apa, apa? Bâdâ orèng nyambi mobil anyar. Ghuru pas ngoca', "Si, ra arè andi' mobil anyar polè, wai, wa. Lah, ghuru berarti nyokorè. Si, ra arè andi' anyar polè, wai, wa. Alhamdulillah. Nyokorè, ghuru. Pas terro, bilâ tèya? Pas sè terro, pas andi' mobil nga' nèng ra arè, ghuru, tèya. Wai, ghuru. Pas ngoca' sè lakè', "Sholawati saja." Sayyidina Muhammad. Kèng mon sanèka, Kè Arif pas andi' mobil polè anyar, pas ngoca', pas padâ. La mellè polè. La ro berarti jârèya andi' kanker la matè. La mellè polè, berarti jârèya la bâdâ pegghel ka Kè Arif jârèya. Pas ngoca' sè binè', "Jhâ' bu' kosambu'." Arep ngredit, ro. Pegghel jârèya, pegghel jârèya, la pegghel jârèya mon. Mon nga' ghânèka berarti sampèyan bârâmpan pegghel, pegghel. Arapa? Sè majâr uang mukana ya kèyaè. Sè majâr anu kèyaè apa, apa ma' ro'-noro'? Bâdâ bâr ngoca', bâdâ roma mapan, pas ngoca', "Wuh, aghâbây roma jâ-rajâ, dudâ' remma sè nyapo'na." Apa ma' mèkkèr romana orèng? Jhâ' romana dhibi' ghi' ta' tao èsapoè. Ini kisah nyata, kok. Ini kèra kan sinetron apa kok, yo? Aduh, kèra kan ludruk, kok. Nah, bânnya' rèng nganèka nè. Èngghi, kan? Empèyan mon terro ta' dengghi'na, terro empèyan. Jhâ' basa-basa. Lah, aro motor sapa? Tao, terro, terro. Jhâ' rèng èssèna samanè sè kadhâng kaluwargana rowa, jhâ' endâ' la-kala kaka'an. Mellè kèya, lèro. Iyâ, Pak. Abâl-bâl. Kènga'è, pèrengngaghi, napa'a bhâi mon ta' kowat, èwat-kowattaghi ngangsor, tegghu' jârèya. Olahraga, ta' kowat, ngangsor. Jhâ' kantor ongghâ nganèka, ngangsor. Empèyan terro ngaghi èwat-kowattaghi, ngangsor. Sè saè dâ' remma, jhâ' wat-kowattaghi bilâ ta' kowat, neng-neng. Heeh. Paham? Oke. Waduh, mon terro, Kè. Alhamdulillah, ma' das-cerdas dâ' iyâ bân, yo. Sapa sè lang-ngalangna terro? Tapè mon jhâ' la ta' mampu. Nèka sadhâjâ nè. Termasuk arè. Padâ terro, nè. Anu ollè. Ala pola, sampèyan. Apa? Lakè' padâ bârâs èbâr. La jârèya. Bah, kita jangan munafik, loh. Empèyan pas ngoca'-ngoca', "Anu, ghulâ mangkè bâdâ rèng binè' raddhin ghulâ ta' tao." He! Bâdâ binè' raddhin ghulâ ta' terro. He! Vaksin polè orèng jârèya. Yang tako' vaksin empat kita vaksin. Nabi, loh. Manusia paling mulia di dunia adâ' jhung molja'an dâri Nabi. Apa kata Nabi? "Hubbiba ilayya min dunyakum salas." Tello' è dhunnya sè engko' senneng. Sèttong, an-nisa, rèng binè'. Nabi, loh. Bâri' tek-tek. Duh. Arè, duh. Kabâlâ, aro raddhin, yâ. Yâ raddhin, selesai. Mon jhâ' la tako'. Iyâ, jhâ' bâng-tabâng lancar, deh. Mon tako'. Bâh, enneng ghulâ ma' dhâddhi gerpa jârèya. Jhâ' rèng ghânèka tanya'aghi bilâ salam lho. Ghi, ghâruwa raddhin, ghi. Apa iyâ, mon ngaro ma' ta' raddhin, yâ? Wah, ngataowè rèng raddhin matana, kok. Tapè atanya. Sanè jâwâb sala. Tanya polè, "Mon ghuru raddhin, ghi?" "Yâ raddhinan bâ'ân, ghi." Wah, jhâ' nyè'-ngènyè' na, ghi. Sala polè, la. Sèttong bâkto, wah, tanya polè, "Mon ghuru raddhin, ghi?" La, jârèya apa can bâ'ân, la, la? Can bâ'ân raddhin, ko' noro' raddhin, mon can bâ'ân jhubâ', ko' noro' jhubâ'. Pangoca' sè binè', "Yo, la ngambul." Yâ. Mara, sala polè. Mangkana, Pak, ghulâ minta tolong ka sampèyan. Diam itu adalah emas, kènga'è. Diam itu adalah emas. Sèngghâ mon binèna sampèyan minta emas, sampèyan diam. Sampèyan jhâ' bur-lebur dengghi, jhâ'. Dengghi nèka jahat, lho. Matadâ'ân kalakowan bhâghus, ro. "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." Jauhi dengki itu, karena dengki itu bisa menghabiskan kebaikan, sama seperti api akan menghabiskan kayu bakar. Jhân la dengki, wah, dendam. Tertompes kaulâ. Wuh. Terancor kaulâ. Wuduh. Ma' pahabastowan dâ'i. Ta' nyaman odi' nè mon andi' moso. Moso sèttong, kanca 1000, pagghun dhâddhi duri. Moso nèng sèttong, kancana 1000, pagghun dhâddhi duri nèng. Nyok-nyok pagghun. Jhâ' san la tetep buru. Iyâ, nèng. Mangkana mon abâ'-abâ'ân nèka bilâ bâdâ andi' moso, dhuli pamarè, pagghun ta' nyaman. Èngghi, Bu? Bân ma' pas ta' ghi' ta' panyapa pon sampè' satèya, mayu. Ma' la jâwâb èngghi malolo, bân. Dhu jhâ' rèng kadhâng mon ta' nyapa terros ka ana'na, bârisa ghi' ta' nyapa. Jhâ' nèngghuwân TV mabârâ. Mula ghi' TV sè rajâ'ân bân koy. Iyâ, ajhârin makè na'-ana'. Padahal mabârâ ghi' dimajhâdi'in. Empèyan jhâ' wat-ngawat jhâ' ka majhâdi'in, jhâ' ji'-bâji' jhâ' ka majhâdi'in. Ghu-lagghu, maaf, empèyan jhâ' ji'-bâji' ka satarètanan empèyan, jhâ' wat-ngawat ka satarètanan empèyan. Ghu-lagghu mon palang empèyan pagghun satarètanan sè arako' ta' kèra rèng jhâu. Padahal empèyan andi' manto ta' andi' ghuru jhâ' kocè' malolo jhâ'. Empèyan mon matè ghu-lagghu ghânèka tuan rumana. Mon sè soghi ghi' ta' dâteng, ta' nemmo tiket. San-mèsan sara rèya. Ngastètè empèyan. Jhâ' ra-sara jhâ'. Tako' ghânèka dhâddhi tabing dhâdhâna empèyan ghu-lagghu. Empèyan andi' ana' cè' budhuna. Ta' toman ngèdingan bintang belajar. Ta' toman aluwan. Sènga' jhâ' kocè' malolo. Ghânèka sè bhâkal aladhinna empèyan ghu-lagghu. Dinah makè ta' ngèdhing bintang belajar, bintang kejora ta' arapa jhâ'. Apolong bân Lesti, Bang. Bân Billar, dhi. Heeh. Ta' ngèdhing hadiah, mellèyaghi. Mon jhâ' la ta' ngèdhing, bi' bâdâ remma'a. Budhu la iyâ. Dinah, ghâruwa sè pabudhu bâdâ bibiddhâ. Sapa? Yâ sapa? Sè aghellâ' rèya. Jhâ' rèng ro bânnè sunggokong, bânnè kalowar dâri bâto. Pagghun bâdâ eppa'na, pagghun bâdâ embu'na. "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj?" Bagaimana bayang-bayang itu diharap menjadi lurus kalau kayunya bengkok? Demikian yang bisa saya sampaikan. Lambu lesso, ya. Bener-bener. Hah? Iya. Terima kasih. Aduh, kol bellu'. Jam apa, Din? Kol bellu'. Mangkana nèka, sadhâjâ nèng. Kaulâ cè' bhungana hadir di apa, di majelis ini. Ka'dinto majelis seppo. Majelis seppo. Seppo napa milad ampon ajunan? Niki seppo napa, Bro? Oh, jhâ' 2007. Nèka molaè, wah, mangkèn ghi' bertahan. Berarti nèka ta' langkong, ghi? Ta' langkong, ghi? Mon bâdâ majelis cè' abit ghi' bertahan, kèng bâdâ sir. Pagghun bâdâ sir, pagghun. Kaulâ yakin. Bânnè sir-siran. Bâdâ sir, ro, bâdâ rahasia dâri Allah, ro. Karena jhâu, pon. Nèka abit, pon. Nèka mon tadâ' sir ta' bertahan. Kèng bâdâ sir yang bertahan. Apa ècopna Ra Arif ka ghuru, è Liriboyo? Apa ècopna ka rèng seppo? Apa ècopna katulusan kabbhi sè hadir? Padâ ta' ètemmo. Ayo, pertahankan ini. Pertahankan. Mandhâr terros bertahan. Èngghi. Jhâ' rè mon bâdâ sir ghuru makè lebet. Arè mon mabâ ghâllu adâi. Jhâ' rè mon bâdâ sir ghuru, mon bâdâ rahasia dâri Allah ghuru. Ngambul tello' dâteng empa'. Sè ngambul tello'. Ngambul lo, cermet ro ka majelis ro. Ngambul, ambu. Sè dâteng empa'. Sè reuni rèken alumni neng tello'. Santri anyar rèken, santri anyar Al-Wali empat. Bâdâ sirra. Ghâruwa para rabu sè najjhâ'. Bânnè Ra Arif, Pak. Najjhâ' dâremma Ra Arif jhâ' la andi' rajhi. Najjhâ' dâremma Ra Arif jhâ' rèng andi' pottra, mon. Ta' bisa, jhâ'. Jhâ' sakèng ghi' dingding rèken. Apa, mon satèya mana pon, dukan empèyan bân ca'na empèyan. Coba, Tol. Kèng, coma, ta' langkong nyo'on sapora. Kèng, dhika bâdâ sir, bâdâ rahasianya. Bâdâ rahasiana. Wallahu a'lam, padâ ta' tao kèya, jhâ' kok, kèng. Kèng ghulâ bâs-ngabâssaghi bilâ bâdâ majelis la abit, ro. Kèng bâdâ rahasia dâri Allah. Èngghi, èsto. Èsto. Mangkana, pertahankan ini. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaat. Ampon, na'-ana', la ta' osa anu, sampèyan. Dhâddhi nèka makè lè, sè kèra. Majelis nèka makè lè goyang dompet. La fitnah, mon goyang dompet. Anu, rodo iyâ, anu. Ta' bisa, cekka' mon bâdâ sirrèna. Cekka'. La dhuli fitnah Ka'bah, roh. Ta' bisa paghunjhân bânnya' rèng entar ka Ka'bah. La kabâlâ Ka'bah dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Ma' ongghâ toron rè arapa sodre kana. Ma' jhâ' la kèng pegghel ka engko' kana. Dhâddhi, Ka'bah ghuru èfitnah, umpama Madinah èfitnah. Ta' kèra jhân kosong. Ècapo' Covid-19 kosong 2 taon, iyâ possa yâ. Ribârin bânnya' sè ta' maso' dâlâ. Bânnya' sè ta' maso'. Dhâbuna Yâ Kholil Yasin teppa' ka haji penalti. Kan Yâ Kholil Yasin sè adhâbu. Abdhina ka'dinto haji penalti, wah. Ojhân bânnya' sè entar. Coba nèng, mon bâdâ sirra, ghuru, ta' bisa, kan? Èngghi ghulu. Orèng ka Mekkah rè lesso, kan? Rèng ka Mekkah rè lesso. Busen, parjhâlânan 10 jam. Kot-malkot. Akemmè dâ' aèngnga. Nèkkanè hajhât dâ' aèngnga. Pagghun ngangghuy tisu. Tisu, yâ, Mem, yâ. Tisu. Ngakan ta' sesuai, jâ. Ta' cocok, jâ. Jâ' bânnè monongghi. Bâghi kan nèng pesawat tuh salah dâ' iyâ kakan. Bânnè monongghi, bânnè nama kakan. Ta' nyaman. Dâpa' ka bârâ' langsung, yâ. Nyarè tas, nyarè apa. Langsung bâ' yodhâk bân anu, bân anu. "Eh, torè, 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 sè mangkana ka masjid, kok." Wah, ghi' lesso ta'. "Torè! Tako' dâlâ bhâtal ghânèka kabbhi." Adhu, kok ghi' alèng-lèng. Alèng-lèng, alèng-lèng, bâ' ghi' asa'i. Sa'i anu satengnga kilo. Sajhâlânan satengnga kilo. Wah, ghâllu pètto', mayu. Pelengngen. Padâ bân kakan patè' rodina rè. Nyo'-nyo' kabbhi, wah. Abâ' kan ta', Indonesia kan ta' patè olahraga kan. Jâ' dâri dinna'-dinna' sepeda motoran. Ini sebab jolon menurut. Ada adaptasi, lesso. Ngènom obat. Aro makè lesso. Ghânèka umroh. Hajjina sara'an polè ghânèka. Sara'an polè. Hajjina, enga' mangkèn nèka. Allah, mangkèn. Moghâ jhâ' masalah, masalah, masalah. Tapè tanya'aghi sè bermasalah-masalah. Bâ'en anu, yâ, kasta ka Mekkah. Apa, toro' abâliyâ polè, ro. Lesso toro' abâliyâ polè, mara. Mon ta' kèng sirnya luar biasa. Dhâddhi ka' mèyan mangkèn. Al-wali, al-wali, al-wali. Mon ta' kèng bâdâ sir ghi. Abâli polè. Lesso, lesso, terro polè. Lesso, lesso, terro polè. Bâdâ sè lucu. Pul magampul, acampo polè. Bhunten, yâ. Sampèyan mah ngoca', "Apa Kè Muslim adhâbu dâ' iyâ? Pola mè' kèng èkabâli." Ghulâ ongghu sampè' mangkèn ta' tao jâ' ghulâ apolong bân Al-Wali. Jâ' ghulâ èonjhâng Hajjah Khalifah dâ' iyâ. Èngghi, kan? Èngghi. Bân sèra ghellâ' sè WA bân ghulâ. Sè kemma? Lha, ghuru. Èngghi, tolong disimpan nomornya, kan nèko, pon. Pagghun ngabâlâ profilnya ini. Profilnya ini, kan? Abah, Umi, sè aghâdhuwân rajhi duwâ', akor kan, dhi, kan? Abah rèya. Dhu sapa dâ' iyâ rowa? To-potona akor kabbhi. Ghun hanya begitu. Sambung doa, kan begitu sampèyan. Ghulâ ta' tor-mator masalah Al-Wali. Ta' tao jâ' ko'. Dâpa' dâ' enna' pas temmo èberri' beca'. Adhu, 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 ma' arè kana' acar ghulâ. La temmo paè ongghâ ka beca', dep-kedebbhân dâ' beca'. Todus, haram todus ko'. Coma ta' lo'-bolo'on dâ' can. Terus, wah, rèng-orèng nyuting kabbhi, "Kiai, kiai." Sia. Arè, Raffi engko' rè can ghulâ. Sultan Andara rè can ghulâ. Terros èpèlèng-lèng, dâ' emma' alèng-lèng. Lèng, lèng, lèng. Pangghulâ'ân. Apa rè can? Jhuka'an, yâ. Èngghi persis, Beb, persis bân na'-kana' marè sonnat, ro, Beb. Dhâddhi, Dâpa' ka kanto ghulâ, "Eh, ma' Al-Wali," can ghulâ. Pak anu, ghuru marè kerrong, ro. Èsto, èsto, marè kerrong, lambâ' ghulâ ngessèyan, mangkèn pas tatemmo polè marè kerrong. Ghi ghânèka, can ghulâ. Arèya abit Al-Wali rè, can ghulâ. Sampè' bertahan ka mangkènan, bertahan. Nèka sejelas ampon la melalui beberapa ujian, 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 bertahan. Ghi ghânèka, intina, bâdâ sir. Bâdâ rahasia. Dari apa? Ya, matanya kangko jhâ' rèng sir rahasia. Mon ètemmo kan bânnè rahasia. Di rahasianya Allah di situ, gitu loh. Ndak bisa, ndak? Ndak bisa. Mon la bâdâ sir, di budina apa yang akan ada? Barokah. Barokah. Mon la bâdâ barokah, iyâ, Pak, maaf, ghi. Sè asal pès-tèpès, ro, pas terros berkembang, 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 berkembang. Kaodi'na bân èn-laèn. Bâjâ rèng nèka padâ terro mèlo sir ghi, padâ terro mèlo rahasia. Èngghi. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr, "Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tublihi." Jhâ' mon bâdâ orèng atèna bâdâ cinta ka Nabi Muhammad, tana ta' bângal maancor ka orèng panèka lem kobhur. Karena bâdâ sir berarti. Tana ta' bângal, Pak. Padahal ghulâ bân sampèyan èsabâ' lem tana pèttong arè haram bucco'. Bucco'. Coba orèng matè jhâ' dikobhurraghi, jhâ' mapadâ remma, jhâ' mumi, jhâ' dâ' remma. Anu, nèng, jhân kembhâng, jhân kembhâng. Pagghun bucco'. Apa polè pas sabâ' lem tana sè tadâ' angin sama sekali. Bucco'. Itu tanah ndak berani, loh. Kenapa? Di situ ada sir, di situ ada Nabi Muhammad. Ini. An-Nabiyyu sakanal Madinah. Nabi itu menempati Madinah. Lah nèka Madinah nèka napa? Kennengnganna panyakèt. Akhirnya napa? Fazala anhal maradu. Panyakèt di Madinah rowa èlang kabbhi. Gara-gara bâdâ Nabi Muhammad. Akhirnya, wasarat mahrusatan bil malaikah. Yang dulu Madinah itu bukan tempat apa-apa, akhirnya dijaga oleh para malaikat. Sehingga sholat di sana dilipatgandakan 1000, gara-gara ada Nabi Muhammadnya. Pertanyaannya, saya ulang, pertanyaannya adalah, "Wa kaifa idza sakana qalbak?" Bagaimana bilamana Nabi Muhammad itu bersemayam dalam hatimu? Embiyan mon dhâddhi haddhâmma kèyaè rajâ, ghuru. Sè Probolinggo, rèya sè bângal ngambâ', anu, polisi. Cret. Haddhâm Ra Arif. Oh, lanjut. Nyambi nyaman Ra Arif, Gun. Nyambi nyaman Ra Arif. Polisi, ririp. Dhâddhi berarti SIM. SIM. Gun Ra Arif bisa ta' mangambâ' polisi. Nabi Muhammad kadhi ponapa? Mon pas sampè' wah malaèkat adhâbu, "Arèya orèngnga Nabi Muhammad." Adhu, nyorot. Iki buru conton, pon. Polisi nyorot. Lanjut. Surat-suratnya, Pak. Lanjut. Apa polè yang bersangkutan? Bâdâ polisi buka, sret. Bah, kira-kira. Lah, iya. Kan bâdâ nèng hadis ini. "Ati babal jannah," engko' entar ka bâng-labângnga sowarghâ. "Fastaftihu," ghulâ tok-tok-tokan, "Bukka'aghi, bukka'aghi." Sè ajâgâ ka'dinto faqalal khazin, pas adhâbu, "Sapa empèyan? Man anta? Saèra empèyan?" "Ana Muhammad, ghulâ Muhammad." Pas adhâbu, "Ghârâ-ghârâ sampèyan, labâng molaè bâdâ nèng soro jâgâ, ta' ollè bukka' mon ta' empèyan dâpa' kadâ'." Dhâddhi ta' kennal ka Nabi Muhammad. Sèra sampèyan? Mon kennal, "Apa, ma' Nabi Muhammad?" Kan sedikit kan? Ta' kennal. "Man anta? Sèra sampèyan?" "Ghulâ Muhammad." "Adhu, empèyan Nabi Muhammad." Berarti nyamana rowa, Om. Mangkana sampèyan mon nyambi asmana Nabi Muhammad, dikenal oleh semua apa yang ada di langit dan di bumi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beb, doa, Beb. Doa, doa. Biasa bagi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. جعل الله وإياكم ممن يستجيب شفاعته ويرجو رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهجهم. اجعلنا من خيار أمته، اجعلنا من خيار أمته، اجعلنا من خيار أمته. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. فإنك تقضي ولا يقضى عليك، ولا يعز من تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين، ببركة الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.